Canolfan Felin Fach yn canolfan adnodda yn Pwllheli ar gyfer gwasanaeth galw heibio i unigolion, gwasanaeth uniongyrchol i unigolion. Da ni'n cynnig cefnogaeth, gwybodaeth ac yn y blaen ar gyfer pobl sydd yn diodda neu'n gwella o broblemau iechyd meddwl, cam ddefnyddio sylweddau neu sydd yn teimlo'n ynysig yn eu cymunedau. A mi da ni hefyd yn canolfan adnodda ar gyfer sawl mudiad statudol a gwirfoddol, gan gynnwys gwasanaethau consela, relate, cwrs ac yn y blaen, cais, gwasanaeth prawf yn defnyddio'n adnodda ni ar gyfer gweld i clientan nhw yn yr ardal. Mae anheddau yn defnyddio ni yn safle swyddfa lleol i'r gwasanaeth nhw, trais yn y cartra, gwasanaeth adfocatiaeth iechyd meddwl. Mae yna 19 o fudiadau i gyd yn defnyddio'r canolfan ar gyfer ei gwaith ei hunan hefyd, yn ogystal â'r gwasanaeth galw heibio dyddiol sgynnon ni. Mae gennym ni sawl gweithgaredd yng Nghefndir galw heibio. Mae gennym ni'r bwrdd pŵl, mae gennym ni'r sawl gêm bwrdd fel chess a Scrabble, mae nhw'n chwarae dominos ac yn y blaen. Mae'r genod yn fama rwan yn gwneud cardia, mae hwnna'n ymweithgaredd therapiwtig iawn. Mae gennym ni glwb cinio, mae nhw'n chwarae Wii, mae nhw'n gwneud bob math o weithgaredd felly, sydd yn gymdeithasol ac yn hamddenol ac yn wyrach yn adeiladu sgiliau hefyd. Dwi'n dod i'r canolfan Felin Fach ers 5 blynedd achos dwi'n cael mwy o help a dod i'n nabod pobl eraill a bwystio fy'n confidence. Da ni'n gwneud cwrsio computers y pethau yma ers 2010 efo John Morris a da ni'n llyfr amdan canolfan Felin Fach a enw di Dani yma o hyd. There's not much to do around here. It's quite a lonely place and when you come into Felin Fach itself it's fantastic. The help I've had and the confidence I've gained in the last 2 or 3 years is amazing. You know, I couldn't read and write, but I can read now a little bit more than I did when I was in school, and I'm very pleased with the place actually. Os di pobl angen jyst rhannu gofidion efo ni neu beth bynnag sy'n ei poeni nhw, fedra ni reid list i wrando iddyn nhw, panad o sgwrs gyfeillgar ac yn y blaen, lot o wybodaeth iddyn nhw, a wedyn mi fedra ni cyfeirio nhw ymlaen at wasanaethau perthnasol iddyn nhw.